Iya, sisa dahata mahita, terutama peperannya puta Silohoraja, anak baru dohot berena, songoni nang dohot yang kami bere, wah, dos marohata mang baru, songoni bang, maliate kami salah horas, ala isodo apara nami sawa tulang si haloho, nyan saya dohami dohot tulah hula si haloho, alai idok na dua martaput gulung marbora sakalan. Odo nahoy otami alay molo tuppe marsidok kata nahamian no dos marohatta terluba winihita peparannya puta Silohoraja te anak buru dohot bere molo tuppe kuda ko kami no kata nami dos marohatta te songonima pirasakan terluba winihita peparannya puta Silohoraja nakinganinon pinatangi-tangi di amang buru nami Raja Malau do si Marmata nauli Raja nami tuk sumur kumereng ima di napuru nami ka buru haloho di hamuna dua nakipisa bulan yamang buru nami si Marmata tok si haloho muse sok hula hula perlu mewima ya ka buru nami idok da dua salendang na digijang ke panjang ditoru anggo bangeol ya ka buru lahi buru sin haloho saya radik kina bangolu do yamang buruku na 2 bulan ihakon ala dinon maliate magabi macal horos kupasahatami ma ya para nami abani asra dok ma amak katata tuda buruta dohotu bereta maliate ma jadi gabe ma jana horas ma jana gabe perjolo moliate di tuhata perdenggang basai di siala asidot mulongna marhai pason hingga sudah ulot tadi apa nasnero ulah marnas neroha ima di ulah marnas nerohata di majalo ada perseripeon di bawah punami berenami dia para tikion moliate ma di tuhata boleh atema di tuat tutu dihamu guru nami boto opung risele das marohami itu dah marohami sot siat tulangmu kata nami itu tuhatta kata tinggal nami itu tuhatta berarti pasti basu atur aduk kami datu betul di warbo mabuak kona kebiri penggeng saruk atua mahamu payu tiu popu satu namar nono satu namar ini suang-suangan ibu pun nami berenami itu nami si Sinobi gang ibu berenami las marohamu bere bahu rohami sesobi kejam do perdalaran nami karaso malogo meluga duhan nami roh jadi itu ngadalan karasa logo bertanya kami Tuhan tak ipasau Tuhan tuh yang nami di ulut Tuhan siap doa mi hipas doa mi makan asal ulut tasalun suang-suangan ibahamu ina mulungao sulmuna solo perumatan bumuna saya tuhat sama pangasah kamu ina merumatan kadang konadong dona humurang walau tuhat tai pangasah kamu di perumatan bumuna dengan doi suneng saya keluarkan abar bahagia mahamu donon nami siap tulang muna nasi sobi selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru jadi donon nami masuk menata di situ dua tubuh menatap bisu diturun di binasa setubuh madihamu anak nabisu jala boru nauni basa saat di Solo saat kebertean di pasar tangi songon ulo setoro rapu tumpe setok kenai rapak pasato kami saat leleng bayi tamangolu terlobi ma parumah utang kumuna saat kuna bisa hormat tua mau lihat ma songon ma kata nami mau lihat hasil aja tulang tasya sobi asal pasat tayo ma buga pa nami uang di pertuburan di pasat tupunguan sila sabungan Rosrohata angilo matapayang kanaw terlumobi ma di bumuata di ulaw ni boto namin di son boto na buru namin ay ka
Rodo punguata pungun nabuluni paparan putar rajai raja sila sabungan sebatung selatan. Sekaligus maon dohot punguan siloho raja wilayah Cipare. Dohot sekaligus memuseon anu peta payak kahang ikon sian paparan putar rajai raja sila sabungan khusus nama siloho raja sebatung raya. Di ruang nami alai ngok dohami. Ikaw yang putar sisa daulaon mudo kami langsung itu dah. Isono yang di pasar penguat do. Penguat nabuluni 50 sitor Rabu secara khusus mah kubere nami pengat baru. Dina baru nami walau itu senon diperjongjong di pengata sangkia mah unang nagabe mah kurang holong itu teman ni naburu nami teh. Dong do hata di situ tua ba dia mah hatra luka menna tugu lebu atur habidi main tugu nol. Saya sarung batu mah naburu nami. Otoku pahaku saat nomor ini saat nomor diberi nami pengantin baru teh do waktu sparmata teh sono yang rodo pungata omata dana nai hutan ni omau nai hutan ni simatua mate bahwa ada do di mana punguan nama hutan Badung Selatan jadi di bagasan ni mau petu sono yang diperjongjong ni punguan sila sabungan Badung Selatan bang dia mah lasmaro amate sehingga masuk hatan situ tua ba giring-giring menang costa-costa saya tebu mah mau mengiring-iring tuh mah maropok batu masa atu batian masa neng ulang di ulang selerion sa ama tu bangkabian sa ama tu batu berarti mah Duduk. Di pasar mak tubuh nak suhu tu nanti narosnya solok. Jadi songoni mak dihamu raja yang mengbaru nami nau pasang apa? Marhite-hite ulah stiroho di parsoho di berenami. Retaha di sawon paparena pukta loho raja Bandung nau maliangla. Dialam ng diburu so ni nang ibebere rap doho punguan wilayah si para masalaya rap doho punguan nabuluni rap doho punguan di papagilan pungta raja sili sabungan nadong di Bandung Selatan naung di Hutton di Boto Nami kala di ito rin di Tukyon rohamiro para kita ite las niro hamido ito doho toa memburu las nirohanami botong di Tukyon mare hite-hite parsoho di berenami anggia mari Tukyon dohonan nami di hamuna rohan di amang boro nami asa tabulung di sibagan dinginna di dolon di pangiringan horas salah torhis sabu diarap yang di boru horas salah torhis uhud mare sepay ringan boru dohoto na boru di Tukyon rohami anggia ma di tamyang nami tujuan di arion mari hite-hite las nirhata asa dohonan nami ma sokok kata na si tua-tua asa ator haluk kaina tugu-tugu di lopu nang na baruku dohok mang baruku basaur batua sahat tu namar nini sahat tu namar nono uhud patogu-togu bahopu sahat solu sahat tu batean di tigaras di pasahata ni tamiyang nami mari hite-hite las niroh di Tukyon sahat kabutu panggabian sahat nang tupar horasan ini bahabai nahanguli naro siya solok mau lihat ya mak saat mata saya malah dia untuk di gue kita makan dulu lima di atas tahun 50 sekolah atau marketing atau jam apa suatu masuk dari nabi seperti dari nabi dari perjolong awal toko mau lihat di boda iba Tuhan itu nadong di Bandung terlumobi bayi tua para di raja sila isa nakbotong padokong maranga habe ala di bagian itu aku babereng bingkungan sa luhut na dalugapok kalau abang do ang kahamagi narodaw siya para
kebetulan do tapos do hakku karena sisada anak sisada boru do hita do sisada bere do di bere bos do hakku saya to mayang semua kalau kebetulan asa to ma marpangidoan au puta di baka karena hobi masalah do puta iba obu raja selesai asa to kita diri kada diraboti saya to may nabarsada yang kalau kebetulan padwaon au mangido maapau tu kagiku iman tersongon tulang ni merekku sisa bulan kebetulan tu bangun omma memang jarang berego sono alai omma ulo sara tanda nalahu hagabe jala aku kapar horason hadok jalan metro beregota lahu pas-pas wadi abad dari bata si haloho tulang ni nan yodi si haloho tulang ni si pagod. Jadi aku minta maaf. Mengadong mana kaaha, ipakalangkaku, o ipakuling tuhagiku. Nadong di bandungon ima tersongan. Manang abang naruh yang beda. Tulang ni mereka si Samuel. Aku minta maaf saya diperhatikan. Jadi di sope, ala nalau pasahato. Jong doha di son tulangmu. Mere imana dong di Bandung semoni narosia Jakarta yo aku udah di sana masalah separuh bere unang adong lugun roham molo nadong mana pojok roham telepon ulah kepada bos roham di bere motor bere langsung dia be mulai siap dada ko motor langsung dia ujung pernah jadi mau niate manu kodokku nunga sa bere langsung dia sedangkan dirham di batas saya dia saya saham matutu pas-pasonnya materi bata dok jualan dari yo saya gabe bawa bere para anak bolu tempatannya materi bata semua dari kondisi dua madokon bere tubuhan lalas tubuh sungkong di atas di tubuh tua saya tubuhan anak mau bere tubuh bolu dongam mau sari matua matutu Sabori yang nak bayar perhitung itu kan. Tukuria ho mga nak berekku. Kay tong ba irungan itu. Sa di solo sa pasir di pangururan. Sa di pasar tabi no ulus toro rabu tu dagingmu. Saya las marohan di pertuntionmu do padamu hukman irungan itu. Amin. Jadi abang padena ni. Gabi sana. Asari padela kami mak dari lundo si hami berenami. Ala ima belgani rohanami nawari bebere mulai serda jolo satu sadari asabai pajoro ima son edde kasihnya seperti sunat Ayo nama Kasihnya seperti sungai. Aku menurut Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti
yang panggil nama saya, dengar yang panggil nama saya, juga yang panggil namamu. Oh giranlah, Yesus amat cinta pada saya. Oh giranlah.
Tidak, oras. Jadi soalnya Pak, amang baru. Naboy terpaksa kami siap hula-hula dan tulang telukna dihorong hula-hula. Laos seperti kiano kebasahan tamu na kurasa dia amang baru. Mau lihat mari hamu raja nami.